Mana anu dengan cok baru nih, dengan mantap dia cok. Mantap lain eh. Mantap lain eh. Nane bejulu sama mulai musik kan. Mulai. Apa jane YouTube nih? Apa jane? Secara langsung. Secara langsung apa nih? Mbah. Lah, langsung 10 dengan boyen. Nah, tulah aja dua. Ada telu. Ada nih lah ngomeran. Ngok sedang menonton. Kenal Pak ini ya. Lain lu kenal. Lemak rumah. Lain, senang dikenal. Dikenal. Ya, ini dia tukang cepleng barunya Alisa Megantara. Dan ini seniornya tukang cepleng Megantara. Nah, ini dia tukang bassnya Megantara. Ini tukang keyboard. Leadernya Megantara. Oh, ini dia leadernya Megantara. Lah lah, turun langsung dengan boya nih sin. Batek lah, suruh aku tandain. Ini ndak akap. Iya. Sekejap dah akap. Ah, kabar. Mancar dah ni. Sampai satu. Ini. Wah, tidak rapat nanti. Hah? Tidak rapat nanti. Ndak, aku upload channel YouTube doang nih, situ doang. Re, re dengan boyem, Re. Nah, ini 13. Halo. Mbi itu dek hal-hal aku. Nyengke pete kata-kata si Red, ya, dari anu. Apa lagu? Kangen bantu. Ndeq ganggu, ndeq. Ayo, ayo. Suling Herman, ini mana? Eh, aku nih, Mas. Makan. Apa suling? Sini ngerangkum. Gue gak suling, Pak. Ya, Irak Jawa. Eh, melilaq doang, minta jarak pedon. Eh, wah. Gagah. Wah, bintang film ini nih. Bintang film, konten cantik. Nah. Eh, lah, aku nonton, nah. Belum pindah. Pindah channel, bro. YouTube, YouTube. YouTube naik. YouTube. Nah, ini sudah gagal panen ya. Tumpaq, tumpaq, kupaq. Thank you.